Jenitwa yasinze nkayo abandi umwarimu umushakashatsi wo mw'Ishule kaminuza Nderabigisha ENS. Hanyuma twaje ngaha muri runo ruganda kugira ngo twerekane icyavuye mu bushakashatsi bwacu. Iki kigo ndiko ndavugira si jeje nyene, hariho abandi turi kumwe b'abashakashatsi bo muri ENS. Hanyuma tukaba turi mu mugwi w'ubushakashatsi bw'ubuhinga n'ubumenyi. Bose rero twashaka kubereka iki mubona hagaze impande, iki ni cerekana igihimba kimwe c'umuduga cerekeye amatara kugira ngo umuntu yiga mu gisata ca mekanike muri ENS tumwize ukuntu yokora igisata c'amatara mu muduga. Aha rero ivyo ngomba ndabereke ni ico gisata twagerageje guhingura mu mbaho, mu matara y'umuduga no mu bisigazwa vya bajaje twagiye turatora. Hanyuma tubishira hamwe duca turubaka ikintu twokwigishirizako abanyeshuri kugira ngo bamenye icerekeye uwo muduga. Murazi yuko ku muduga hariho amatara menshi, hanyuma ayo matara akaba afise ico yerekana. Ubwa mbere murazi yuko ushaka kuja gukata ujana iburyo, ushaka gukata ujana iburyo ibubamfu hariho akantu ukora. Ushaka gukata ujana iburyo hariho ahantu uja. Hanyuma ushaka kwatsa ari nko kuvuga wuguruye umwango, hariho itara ryaka imbere canke irindi. Muga mu nyuma ubonye ikintu co gutsitaza mu muduga mu mibarabara urashobora isoni. Hanyuma mu nyuma urashobora kuvuga uti ndakeneye kurengana kubera imvo iyi n'iyi. Hanyuma urashobora kwatsa danje, ico bayita danje. Mu nyuma urashobora naho kubera imiduga ije irabisanya ukagerageza ukuntu ukwereka umuntu yuko ugomba ugire uhagarike ugende bukebuke. Aha rero ibi bimaze iki? Umunyeshuri ategerezwa kumenya ico gisata c'amatara, akamenya kugikora, akamenya no kukivuga n'ico kimaze. Ikindi ca kabiri nuko iki cofasha umuntu ashaka kwiga umuduga ico yokwigirako. Iki cose ico kimaze ku mashuri, umuntu yiga ishuri shingiro yerekeye shingiro ya mbere n'iya kabiri hamwe n'ishuri ry'ubuhinga tekinike, arashobora kuza muri ENS hanyuma akagira komande tukagikora tukakimuha amahera makeya. Hanyuma hariho ikindi bo turi kumwe b'abashakashatsi bahinguye, hariho umuprofeseri yitwa Ivyo yahinguye ibintu vyerekeye umuyagankuba. Ngaha mu Burundi turafise umuyaga, none uwo muyaga rero turashobora kuwufata hanyuma tukaronka amatara. Ayo matara yahinguye icuma kikaba kigizwe n'ikigiye kubera umuyaga uratuma aha hantu hazunguruka. Imbere naho hariyo inzinga zidufasha yuko ico catumye kizunguruka haca habaho ukuntu umuyagankuba woboneka. Ubonetse tutegerezwa guca tuwutora tukawushira ahantu, hanyuma tugaca tuwujana mu nzu kureye kugira ngo twatse amatara canke ducomeke iradiyo. Ubu rero ngomba ndabereka ukuntu umuyaga uje kikazunguruka, nuko iri tara riza kwaka. Itara mwabonye yuko ryaka, yaba rero hariho umuyaga ubandanya uzungurutsa itara ryari kuguma ribandanya ryaka. Hanyuma ubundi bushakashatsi nyene ico kigo cagize nuko dushobora gufata imishwarara y'izuba tukayifata yose tukayizana muri iki. Imishwarara igaca yinjira indani, hariya yinjiye indani tuba twashizeko isafuriya irimwo amazi canke ico duteka. Iyo mishwarara igaca igumayo ikaca iduga kuri nya safuriya, hanyuma tugateka amazi agashuha mbere tukabonerwaho kurya. Uti none ivyo vyose bizodufasha. Murazi yuko twese dukeneye umuyaga, dukeneye kuba ahantu heza habona mw'ijoro.
ubu buryo bwabonetse abenegihugu barashobora kuba babukeneye hanyuma bakitura ikigo ubushakashatsi cyo muri ENS. Abantu bakeneye guteka si bake, turashobora kubera dufise izuba ryinshi, turashobora guca tubandanya dukora duhingura neza igicuno gitekeshwa n'imishwarara y'izuba, hanyuma abantu bakatwikora ko turonka tukabaha ubwo buryo kugira ngo babikoreshe. Kingira ibidukikije nico ca mbere cyo dufasha, kubera kugira uteka ubu twakoresha amakara. Ayo makara bavuye mu biti, ivyo biti navyo tuba tusahirije umwanya babiteye. Igiti basubiye gutera bagiciye, igiti basubiye gutera kitarakura tuba turakoresha kinga. Niko nagiyo nacewe ndumwigisha mw'Ishule Nderabigisha ENS. Nkuko mugenzi wanje ababwiye yuko umusaza ari yahaye abanyeshuri kuko ariko rwakabejo twigisha ibintu byinshi cyane cyane kugira ngo baronke bagire ubumenyi buzotuma bakoresha ibyo igihugu gitunze kugira ngo dushobore kwiteza imbere. Turazi yuko dukeneye ifumbire, twebwe rero hariho ubushakashatsi twagize twigisha abanyeshuri y'ingene iryo fumbire twebwe duhora dukura hanze na twebwe ngaha dushobora kubyikorera mu gihe tuzi yuko iwacu ubutare bw'ifumbire burahari. Mwarumvise yuko mu Kayanza mu mitima tungo tuba dufise ifumbire bita icunyunyu bita Phosphate. Rero twebwe kubera turera agakura, twashaka yuko abo tuzoramura ejo canke hirya y'ejo bakura bafise ubumenyi bushobora kubafasha y'ingene ibyo bintu bobihingura bakabikuramo ifumbire ryo kugira umurimo. Rero twebwe ngaha cyo twakoze, twarafashe ubutare bw'ifumbire bita Phosphate turabuhingura. Ukuhingura ntitwakoresheje ibyuma biyanitse bikaye, twarabushongesheje mu bisanzwe, hanyuma hariho kubushongesha nibyo dukoresha bita amafuru. Hanyuma twarafashe turaburonga turabumesura neza, hanyuma uko twarose uko mubibona n'ubuntu bufise bukuvye cyane, bufite udutete duto cyane. Duto rwose ngira ngo urabibona. Utu rero icyo dufasha ugereranije n'irya fumbire duhora dukoresha, aho ukoresha ikiro cy'utubu tungana n'itoni y'irya dusanzwe dukoresha, kubera dufise ari utuntu duseye rwose cyane. Hanyuma ikigira kabiri, utu tuntu mu bisanzwe muramubona irya fumbire tumenyereye, murazi yuko uyishyizeho muri senso imwe udasubiye gushyiraho iyindi usanga itakihari. Iyi rero iyi si cyo kimwe, iyo ukoresheje mu bimwe bita amasizone imwe urashobora kuyikoresha no mu yindi sizone, kubera iyi ntihutira twagwa n'amazi. Nico cyiza cyane. Hanyuma ikigira kabiri, kubera urumva dukoresha duke niyo no kwita iyo stoke dusanzwe dufise hariya mu Kayanza irashobora kumara igihe kinini cyane, kubera dukoresha duke mu gihe uburyo twakoresheje kugira tuhingure hamwe twawushyira mu ngiro ejo cyangwa hirya y'ejo bikunze twawushyira mu ngiro. Urumva iyo stoke yomara igihe kitari gito kubera dukoresha turutse dukwiye rwose. Hanyuma ikigira kabiri ni uko ijya fumbire muzaye twahora dukoresha tuyikuyemo hanze, urazi yuko kubera yose idakoreshwa n'ibiterwa, hari ija mu Tanganyika, igirane ikifasha ikituma yonona ibiyaga.
ironona ibiyaga, igatuma hariho murabona bya byatsi bakunda kurandura ngaha muri Tanganyika bita Jacente, bijya bituma n'amahangiro ava mu misozi agaca atuma haza kijya catsi ibiri mu misiri yo n'ibisubira guhenda neza. Ariko iyi rero kubera itagenda, murumva yuko ibidukikije tuba bikingiye, tuba dushoboye kumera n'ababikingiye.